اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم، إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat taufik dan hidayahnya, sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis, bersilaturahmi, dan beriktikaf di dalam masjid ini. Mari sama-sama kita perbaharui niat iktikaf kita. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnah karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Masih dalam pembahasan yang keenam daripada menjaga lidah kita, yaitu jangan melaknat ataupun memaki daripada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu bagian yang keenam. Menjaga muntung, jangan sampai kita berucap melaknat dan memaki daripada makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, واعلم أنك يوم القيامة لا يقال لك لم لم تلعن فلانا ولم سكت عنه، بل لم لم تلعن إبليس طول عمرك ولم تشغل لسانك بذكره ولم تسأل عنه ولم تطالب به يوم القيامة. وإذا لعنت أحدا من خلق الله تعالى طولبت به وسئلت عنه ولا تدومن شيئا مما خلق الله تعالى. Artinya, ketahui olehmu bahwasanya engkau pada hari kiamat tiada dikata bagimu betapa tiada engkau laknat akan si Fulan, dan tiada dikata bagimu betapa engkau diam daripadanya. Bahkan jika tiada engkau laknat akan iblis seumur hidupmu, dan tiada bimbang lidahmu dengan menyebut akan dia, niscaya tiada ditanya akan dikau daripadanya. Dan tiada dituntut akan dikau dengan dia pada hari kiamat. Dan apabila engkau telah laknat akan seseorang daripada makhluk Allah Ta'ala, niscaya dituntut akan dikau dengan dia, dan ditanya akan dikau daripadanya pada hari kiamat. Maka jangan engkau cela akan sesuatu daripada barang yang telah dijadikan oleh Allah Ta'ala. Jadi ujar Imam Al-Ghazali, kaina di hari kiamat kita tu kada ditakuni, kanapa ikam kada mencela si Fulan? Kanapa ikam kada melaknat si Fulan? Kanapa ikam diam daripada si Fulan tersebut? Itu kada ditakuni, kada ditanyakan nang kaya itu. Bahkan lagi kita tidak ditanyakan, kanapa ikam kada melaknat iblis? Kanapa ikam kada diam, dapat kanapa ikam tu lidahmu tidak engkau sibukkan untuk melaknat iblis? Itu pun tidak ditanyakan dan tidak dituntut kaina di negeri akhirat. Ini mengartikannya, kita tu kaina kada ditakuni, kanapa ikam kada malaknat si Fulan? Kanapa ikam diam daripada si Fulan? Bahkan tu kita kada akan ditanya, kanapa ikam kada melaknat si Iblis? Kanapa lidahmu itu kada engkau sibukkan untuk melaknat Iblis? Itu kada ditakuni di hari kiamat, ujar Imam Al-Ghazali. Itu kada ditakuni. Tapi, nah ingat, bila kita melaknat seseorang, awas, ini nang akan dipertanggungjawabkan, ini nang akan ditanya kaina di negeri akhirat. Mun kita diam, kita kada mencela, walaupun orang tadi itu berbuat kada baik, kita diam dan kada mencela lawan orang tadi, itu kada dituntut. Akan tetapi, bahkan sampai iblis pun kita tuh kada melaknat iblis tuh, kada mencela iblis tuh, kita pun kada dituntut di negeri akhirat. Nah, sebaliknya, bila kita mencela si Fulan, mencela seseorang, itu nang kaina pacang dituntut di negeri akhirat dan ditanyakan, kanapa jadi ikam mencela si Fulan? Nah, itu nang ditakunakan tu kaina. Nah, jadi hati-hati ya kita baucap ini nah. Ya kan? Bila taucap malaknat kena, nah ini akan menjadi pertanyaan dan pertanggungjawaban di negeri akhirat. Tapi bila kita diam dari mencela itu, itu kada ditakuni, kanapa jadi ikam diam? Kanapa ikam kada mencela? Nah, itu kada ditakuni nih kita. Nah, jadi nang kita hati-hatiakan ini jangan sampai kita mencela karena dituntut sampai negeri akhirat. Mun kita dicela orang, nah santai aja. Ya kan? Kita baisi kuncinya. Kita istilahnya di atas angin kaina di negeri akhirat. Tapi bilanya kita nang mencela orang, nah awas. Kita nang kalahnya kaina, kita nang di bawahnya kaina tuh. Jangan mencela seseorang, baik tadi itu manusia ataupun jangan mencela sesuatu nang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan mencela, jangan memaki, apalagi sampai melaknat. Ya kan? Melaknat. Bungulnya ini ya. Nah, itu sudah masuk dalam melaknat ngarannya. Orang nang melaknat, orang nang mencaci, orang nang memaki ini pemantiknya, napa jar pemantiknya tuh? Asal usulnya, timbulnya orang nang memaki ini, orang nang mencela ini timbulnya dari mana? Nah, jadi timbulnya orang nang memaki, melaknat dan mencela ini dari sifat sombong dan dari kada bisa menahan amarah. Nah, ingat, ini biasanya bila orang tu pelaknat, bila orang tu pencaci maki, itu dasar awalnya muncul itu dari sifat sombong dan dari kada kawa menahan marah. Itu asalnya tuh. Nah, naik mobil. Ya lah. Mobil apa tuh? Mobil mewah. Anggap Lamborghini misalnya tuh. Harat pulang nih. Merasa agak pulang nih. Merasa harat pulang nih. Lalu tuh nah waktu menyetir nih tuh, bica ada di higa mahalipit-halipit nah. Ya. Ini nang sombong tadi, nang merasa harat, nang merasa agak tadi nih. Paling kada tuh dalam hati bisa-bisa taungkai takaluar. Bungulnya bica nih. Nah, tuh sudah. Karena bicara ini mahalipit-halipit tadi, mamipit-mipit jua dah. Mun kada di dalam hati, bisa-bisa takaluar begini. Ini taguris mobilku nang ini, motorku nang ini. Sabuting bica ikam tu kada apa tuh, kada kawa mengganti. Nah, ya apa? Itu mencaci sudah, itu menghina sudah, merendahkan sudah itu. Jadi asal usulnya datangnya mencaci memaki ini dari sifat sombong dan dari kada kawa manahan marah. Bilanya ada sifat sombong lawan kada manahan marah, itihi ja muntungnya nintu. Nang kaluar kabun binatang sabarataan. Oh, kaluar tu kabun binatang nang apa? Warik. Ya betul. Apalagi itu macam-macam, babi, segala macam tuh. Ya betul. Nah, itu bila dari orang ini sifatnya sombong dan kada kawa manahan marah. Nah, jadi mun kita handak menghilangkan daripada napa ngarannya, mencaci maki nang ini, daripada menghina ini, daripada merendahkan ini, daripada melaknat ini, nah, maka harus dikeluarkan sifat sombong dan harus bisa dapat menahan marah. Ya, mencaci itu kada mesti jua bahadapan, bisa jua babalakangan kan, ya kan? Malah lagi tuh sakahandak mencaci makinya di balakang, ya kan? Mun bahadapan bisa kada wani, tapi di babalakangan mencaci ini alahan lagi tuh bisa lebih parah daripada bahadapan. Ya nang kaya tadi tuh, ya kan, nang kaya nang tadi tuh, jakanya bahadapan lawan tukang bicanya tuh bisa kada wani jua tuh mamamai bujur-bujur tuh, ya kan? Tapi mun di dalam motor saurang bamamai, tukang bicanya bakal lawan. Nah, marunum nang itu tuh alahan kada bahadapan lagi tuh. Nah, kita rancak lo kaya ini, hati-hati ini. Ini dijaga hati ini nah, dijaga tuh. Jangan sampai timbul marah lawan orang lain. Bila timbul marah lawan orang lain, itihi ja ucapannya tuh kaina mencaci maki, merendahkan, bahkan melaknat. Itu tuh harus kita bisa menjaga marah. Bilanya marahnya kawa dijaga, insya Allah ucapan pun terjaga. Tapi bila kada kawa manahan marahnya, nah, maka keluarlah sumpah serapah dari muntung orang nang kada kawa manahan marah tersebut. Coba lihat Rasulullah, ya, dipadahkan tukang sihir, biasa aja. Dipadahkan anak yatim, ya biasa aja. Dipadahkan gila, ya biasa aja. Dipadahkan tukang syair, ya kada papa jua. Itu Rasulullah. Karena hati beliau kada ada sifat dendam, kada ada sifat marah lawan orang tersebut. Bahkan dibaiki sidin lagi tah. Kan saking napa tuh? Saking bersihnya hati itu, bahkan dibaiki sidin lagi. Napa dibaiki sidin? Nah, kaya Abu Jahal itu tuh sudah nyata mamusuhi Rasulullah. Ya tetap aja sidin menghormati lawan Abu Jahal tadi, walaupun dikatakan tukang sihir. Ya kan? Suatu ketika Abu Jahal ini handak mencelakai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu baulah di hadapan rumah tu luang ganal, dalam luang. Nah, lalu Abu Jahal ini di rumah bapura-pura garing. Disuruh kaina tu Rasulullah mailangi lawan Abu Jahal. Bilanya kaina handak masuk ka dalam rumah itu, pas maliwati lubang tadi, nah, Rasulullah tamasuk ka dalam lubang nitu. Jar kita wahini jebakan Batman gitu kan, Abu Jahal. Nah, ya Abu Jahal nih bapura-pura garing, lalu maulah luang di hadapan rumah, kaina suruh Rasulullah masuk. Suruh Rasulullah mailangi. Nah, jadi masalah prank-memprank ini kan dahulu Abu Jahal sudah, ya. Ya kan? Oh, wahini ngarannya prank ya, mamprank ya. Itu Abu Jahal sudah tadahulu nang itu. Mun maumpati itu kalah pada Abu Jahal, kaya apa? Aduh, Abu Jahal sudah. Lalu dihabarakan lawan Rasulullah bahwa Abu Jahal dalam keadaan sakit di dalam rumahnya, minta ilangi atau minta didoakan supaya ampih. Rasulullah walaupun sudah tahu Abu Jahal ini mamusuhi, disuruh mailangi, ya tatap mailangi jua. Nah, mun kita kaya apa kah ini lah? Mun kita tuh kaya apa nang kaya ini? Garing urang nang mamusuhi kita tadi bisa mahapusakan kita, hapus tuh katulahan lawan aku nih nah. Nah, masa harap tak pulang. Napa jadi katulahan lawan inya nih nah? Ya kan, karamat kan apa kah? Datang Rasulullah, sakali sampai sabuting langkah lagi Rasulullah ni handak bajajak, ditahan oleh Jibril. Ujar Jibril, "Jangan Rasulullah, ni lubang ganal di sini." Abu Jahalnya mulai rumah nah maintip, maintip Abu Jahal. Ya, oh, sakira puas tuh malihat Muhammad ni masuk ke dalam lubang itu. Mun kada malihat, kira kada puas. Nah, maintip. Sakali Rasulullah kada jadi babulik, kaluar Abu Jahal manyasahi, "Muhammad, kenapa kada jadi? Ka sini, aku garing, ilangi." Nah, manuntii. Sakalinya harau saurang nang takacabur. Saurang nang takacabur. Ya kan? Tacabur ka dalam itu. Dibantu oleh siapa aja, kada kawa membantu. Kada sampai tali diulur, ya kada sampai, panjang sudah. Ini ajaibnya. Disuruh Rasulullah minta untuk mangaluarakan tuh, diminta oleh Abu Jahal, kuriak-kuriak, "Muhammad, tolong aku nah, Muhammad, tolong." Babulik Rasulullah. Nah, tuh nyata-nyata saurang sudah pacang dicalakaakan tuh. Ya tatap babulik aja. Imbah itu dijulurakan oleh Rasulullah surban sidin, nah diulurakan surban, kawa banaik. Imbah kawa banaik, Abu Jahal ni baucap tarima kasih ja kada, malah baucap pulang, "Dasar harat sihir ikam ni Muhammad ai." Oh, kan? Ya kan? Dicela nang kaya itu tuh, dipadahkan tukang sihir nang kaya itu, padahal sudah dibantu nang kaya itu. Mun kita bisa kita jukung baasa pulang, takannya si ucap lagi dalam situ, mati, mati ai sudah. Mun kita, tapi Rasulullah dipadahkan tukang sihir tuh, ya tatap aja sidin membantu dan kada marah lawan kada bulik baasa tuh, apa namanya, mencalakai kepada Abu Jahal tersebut. Nah, itu Rasulullah. Jadi kita tuh dicaci maki urang tuh biasa aja, dicela urang tuh biasa aja. Kenapa? Karena nang mencela tuh kaina dituntut di negeri akhirat. Nah, jadi kita tenang aja dicela urang, cacinya. Ya memangnya tuh mun urang tuh mencela kita dan kita bujur, nah itu ujar ulama, anggaplah itu sebagai balasan kita di dunia. Mempadahkan urang nang kaya ini, nang kaya ini, kita bujur nang kaya itu. Nah, tu anggap ujar ulama sebagai balasan kita, perbuatan kita di dunia tersebut, sehingga dicela dan dicaci maki kita dengan nang sabujurnya tadi. Tapi mun kita kada bujur, nah maka itu akan menjadi tuntutan kena di negeri akhirat. Kita kena, napa ngarannya tu, akan mendapatkan pahala dari orang caci maki tersebut. Nah, jadi kita dicaci maki itu kadada ruginya. Asalkan kita jangan menganggap caci maki tadi di dalam hati itu. Kita anggap di luar aja gitu. Anggap biasa aja. Mun orang mencaci maki, biar inya. Masalah inya ai. Mun bujur, ya mungkin inilah azab Allah atau ini mungkin balasan Allah yang Allah dahulukan di dunia ini, mudahan ai di akhirat kada lagi. Ya. Nah, asal yang penting itu kita jangan mencaci maki walaupun lawan orang yang ahli maksiat itu jangan kita caci maki. Kanapa? Karena boleh jadi nang kita caci maki ini inya sudah batobat, inya ampih, kita caci maki, malah kita nang badosanya. Nah, ini nang kita caci maki nih, nang inya basalah tadi tu berbuat maksiat. Lalu inya tobat, ya kan? Mun inya batobat, diampuni oleh Allah dosanya, nang kita nang ini nang mencaci maki lawan inya tadi, nang mencela lawan inya tadi, nah itu malah nang badosa. Inya batobat, habis dosanya sudah, kita mancaci maki, kita kada minta maaf lawan inya, kita kada minta ampun Allah Ta'ala, nah malah kita nang badosanya. Nah, jadi itu muntung nih jangan kita gunakan untuk mencaci maki. Apalagi kuitan tu lawan anak tuh, ya kan? Nah, itihi urang bahari. Kaya apa ja nakalnya anak nang itu, kada takaluar di muntung nang kuitan tu caci maki, malah mandoakan doa nang baik lagi. Kaya itu urang bahari. Uma lih nang bauntungnya ikam ai. An bauntung lo tuh. Kada bungul satua anjing tu kada. Tapi bauntungnya ai ikam nah, kanapa jadi nang kaya itu. Sanakal-nakalnya anak tu tatap dipadahkan bauntung. Uma bauntung batuah ai, jangan lagi ikam, nangapa jadi nang kaya itu ikam. Nah, tu urang bahari nang itu. Nah, jadi apalagi seorang orang tua kepada anaknya tu dijaga ucapan dan omongan tersebut. Jangan mencela, jangan mencaci maki, apalagi sampai melaknat lawan anak nang itu. Dasar anak durhaka nang ini. Nah, itu kan mencela, kalau mencaci, kalau melaknat tu sudah tuh. Urang didoakan dengan doa nang baik sakiranya ampih. Mun disambati nang kaya itu malah babangat lagi inya. Ya handaknya jangan ada taucap bagi orang tua lawan anak kalimat-kalimat nang kada baik, kalimat-kalimat mencaci, apalagi sampai melaknat. Nah, kaya itu jua pulang sebaliknya, si anak tu lawan kuitan, jangan jua melaknat, mencaci maki, apalagi apa, melaknat, mencaci maki dan merendahkan lawan kuitan nang itu. Nah, anak harus bisa jua menjaga omongan. Ini nang apakah? Nang dikahandaki tu kada dikabulakan kuitan. Lalu ja lagi nang anak lagi, dasar tuha nang kada pangartian nang ini. Nah, ya lo tah. Tu sama jua tu, merendahakan jua, menghina jua. Ya lo tah. Apalagi anak lawan kuitan. Mun lawan orang lain ja kada boleh menghina. Lawan orang lain ja kada boleh merendahakan. Apalagi amun lawan kuitan. Nah, apalagi lawan kuitan, dasar tuha kada baakal. Apa gin ai ini tah? Dasar tuha kada pangartian nang ini. Nah, tu melaknat jua masuknya sudah. Nah, jadi hati-hati muntung kita nih, jangan sampai melaknat baik manusia, makhluk nang lainnya, jangan kita merendahakan dan menghina. Karena semalam sama statusnya kita ni pada makhluk jua. Kadada balain lawan nang lain. Sama di hadapan Allah statusnya ya makhluk jua nang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sesama makhluk kita kada boleh menghina, merendahkan, mencaci maki, apalagi sampai melaknat. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, kena di negeri akhirat tu kadada tuntutan bila kita tu kada mencela. Kita tu diam kada menyambat orang lain tu kadada tuntutan. Nang ada tuntutan itu kena di hari kiamat itu adalah ketika kita baucap, melaknat, menghina dan merendahkan orang lain, maka di situ kena akan dipertanyakan. Artinya, ujar kita, ya, kalau ujar bahasa kita tuh, di akhirat tuh bila kita melaknat orang, kena kita tuh ditumpalak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanapa jadi ikam melaknat ini? Ya kan? Kanapa jadi ikam menghina ini? Kanapa jadi ikam merendahkan ini? Nah, itu kayaknya dipertanyakan dan ditumpalak ujar kita tuh. Kaya apa pembahasannya kaina kita sambung bahasa itu aja kan dahulu. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ulun minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah wa ala ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin Nabi